Thuñça, ítara Busidongor manúic ziíne, Busidongor manúic ziíne hortal goijjé, sendafra goijjé, Borma sorkaror loi miliyóre. Iín loiyóre zobordós naraz. Zodi faille tuáñrare maribó ítara. Zodi fare tuáñrare maribó. Tuáñra ehén tarikot nái de ham ekkán ekkán gorí failla, ítara yían loi naraz. Kiyá? Neká for añárar decór mazé hodún hamsira asé. Neká gora forer moloi, mizir zoriya ham no óibo. Lekin oinno oinno zagar mazé gas, manúic no fadde óile gasóre tíya gorai tuli muli neká kobul. Zargói. Añára eçé neká gorai bóle borabor beçittú lage. Beçi aá fore. Beçir abas íba moloir hanot za fore. Eçé honó hotá nái, bafe kobul hái. Kiyá córiyot íba añára no fai deri. Lon no fai deri. Ikká no za fum ikká. Ó, eçé honó hotá nái, zerfua górot bafe kobul hái aiyér, zerfua górot aiyér hoódde ozi tolla kobul hái, kobul lam farga aile fúrai giyói. Ótoi no. Te iín hodún añáráre bañdí raikké dé. Neká goráile moloi, fonná foráile mastor, ham goillé bañal, amam, endilla hodún hamsira gorí raikké. Eçé de tuáñra lidaror hotá sára uggúa ham goillá diya. Ibá, zibá sendafra goijjé ibá eriya, ham ibá, iín honikiyór hotá no mane de, thuñça bezar óiye. Thuñça mani theng beng há, mazur mikká ze asé uá, ite háitto za háñçi no fare, theng uzu nái. Ite bezar óiye, zobordós bezar óiye. Tuáñra hári táikko, ó, mui de asé Romzanot homor hísabe, Allar waste homor, age yó Allar waste hoiyóm. Toi yián hoitó saidde, tuáñrare faille hítara sorkaror ata zulum goráibo, honó holo kucóle. Ar eçé hodún er foikká manúic nái, ítarar maincóre lagai diyóre tuáñrare zulum goráibo. Tuáñra hári táikko. Há, Rocid sáb. Allah jazakallah khair, mashallah, mashallah, lamba guna Rocid. Toi tuáñrare sorkaror ata zulum gorai no faribó, hom faribó, kiyólla sorkar ehón tuáñrar foti. Sorkar mani, mane or zedún asé, military council ziba asé, iba tuáñrar foti. Ehón tuáñrare er ata zulum goraibó. Er ata tuáñrare zulum goraibó. Lidar ókkole er ata tuáñrare zulum goraibó. Akser 99% lidar zargá te óde, añárattú aijjó tullí de lidar nái hísabe zargá te óiye de. Toi óile yó, dase in, añárar farar mazé uggúa añárar taloi accíl. Asé né nái hon zani, Allah rahmot gorouk, morile yó ziyada tai. Ibe ŋa uggúa thaim hoito. Kende? Iba honó sorkari hamot na hamot bazi táito. Baade ki hoito? Iba añí ere uggúa tha eçé maincé no, no, ere uggúa tha hon no, en husal gara no fore, ŋa uggúa tha en hoito. To uitara, itara lidar. Maincé no sinile tarattú sina diya foribo, itara lidar. Itara tuáñrare lagai diyóre nuksan goribo de sorkaror hañse din gori no faille, e bagire. Ki tara akser issa e bagir loiyóre join ó. Tara akser issa e bagir loiyóre join or mazé. Eçé dase ekkán diyan report ó asé, añí tuáñrare fúnai fariyum. Foila nai rai no raki. Te ekkán diyan report en hoddá akser issa tuáñrar side or mazé itara nai en hoddé yián pure eçé bec kom nai. Añí zendilla hoir hendilla mazé honó bec kom nai. Uggúa lidare ki hoó soya. ရိုဟင်ဂျာ 23 ဦး သေဆုံးသွားတယ်။ အယောက် 30 နီးပါးလောက် ဒဏ်ရာရတယ်။ Ibá hoódde uggúa noiya DBN buli hoiyóre uggúa channel, mani ya, ehón to channel de uranot forer, Rohingya channel, mashallah. Toi noiya DBN buli hoiyóre uggúa channel kúille. Óite fare furan, añárar muúntu no fore, añára 2 4 10 15 bosór, 10 12 bosór fil ibár mazé 15 bosór foijjonto ei social media r mazé añárar muúntu no fore. Te hísabe ibá uggúa neille, zibáye report gorer híba dase giyan ó. suk bañdá, íbar fothó yián eilla eilla lore tuáñra